Құқықтық тәртібі және заңдылық. Бұл ұлт жоспарындағы басты бағыттардың бірі. Халықаралық қорғаушылар бюросының қызметшісі белгілі заңгер Анна Цайтлингер Қазақстан президентінің реформаларына тәнті мамандардың бірі. Сарапшы тіпті тыңнан түрен салған бастаманы қолдана отыра австриялық бизнесмендерді жұмылдырып, елімізбен етене араласуға ниетті. Себебі Сочи жүйесіндегі жаңашылдық бизнесмендердің құқығын қорғай отыра кәсіпке нәсіп табуға бірегей мүмкіндік береді, дейді ол. Шетелдік сарапшы Қазақстандық реформа әлемінің ең үздік тәжірибелерін тоғыстыра отыра экономиканы әлдендіруге бағытталған алға тартуда. Безусловно, те шаги, которые... Қазіргі уақытта сіздердің елдеріңізде жасалып отырған қадамдардың барлығы әлеуметтің әлеуетін арттыру үшін жүзеге асырылуда. Мемлекет тарапынан қазақстандықтарға бірегей мүмкіндік беріліп отыр. Ұлт жоспарындағы 100 нақты қадам елдің еңсесін тіктеп, экономиканы қуаттандыратыны анық.